oras mari salut nandamang nuhod dainang na inakulungan di bagasan tuhata Jesus Kristus. Jamita pertanyaan imana nenet si Jeremia 30 ayat 10 ayat 10 songono mahatana didok disih. Idama narodo akka ari sugut ninna Jahoba ahuma pasitokod disih hata ni naringkan inau hupar baga-bagai taringot tu pinopar ni Israel do taringot tu pinopar ni Juda diaka ari-ari dohot ditiki i ma patubuhot disidapit sada tubur hati goran ibana ma makason jogon dohot hati goran di tanoon di aka ari ima dapota tua Juda jala marasonong-sonang isina Jerusalem maringanan jala odo guarna dohonon dihalak Jahoba pak pitorata. Udah itu hatta camita pertanyaan dia perhatikan tu masa rikok do di parngulota narikok tu akan namar sahid ima pengubation dohot hai paso tentu sehali on ikon adu bata do jala saluhut na jolma buhada mulu ro manang masa si taono na duki manarikot tutu narikot tu hita akan nama si taono ima pangapulion asa margogo jala unang madili hita iru na dia dolhon marhite turpuk jamita di minggu apen na perculu ima sian panurirang Jeremia takas tabutu nunga marokso sian Jerusalem dohot bagas joro nunga terbuang bangsa Israel tu Babil jala panurirang si Jeremia sadiri pedi bagasan hurungan mangapuli bangsa Israel Jahoba patidang baga-bagana dihapus ay bangsa Israel do baga-baga ni debata taringot tu harajaon ni si David na hotro di sading dening na di pangutision na sida tak terpahen telu bangsa Israel maradupan bangsa nasing alai ikut hot do harajaon ni Raja David ujahan na ima baga-baga ni debata tu Raja David uju masakap ibana pacong-cong bagas joro song na tersurat di 2 Samuel pitu terlalu mobi di ayat 12 1 ayat 10 yang Jepang tikim mate marpungu hotu akau puni pati dakono kuma bino parmo di pudim naruar sen puduham tu ibana ma pahotoku harajaon ikon ibana pauli sada bagas ni guarhu jala ahu pabotohon habang sana di harajaon na rodi saliling nililingna urin itu hatta marojahan tu baga-bagana on pakirimun na mangulu di bagasa kita songon dia do hita marlohon bakso songon namasa diterpukul songon dia do hita asa unang pangsahon merhiti pikiran alai naing mahita makuling lao tu dia patah pasti ngotot nasida pabua nasalupa dia patah di baga-bagana balik sa patindangon ni Jahoba do baga-bagay ima pahoton harajaon ni Raja David uran itu hatta olo do hira namago pakirimota ala ni borat ni parsorion olo do hira na lilu ro hatta di wata ala gudang ni namasa tu hita songon pandemi COVID-19 sia sorry mago naro tu hita saluhutna buhano pacakono nirohata taringo tu sahiti kudang namate ala ni sahiti nungaro tu Jesus tu pertiwion lahu pahoton harajaon ni dewata tu pertiwion jala salpu masaluhut nai akan namasa pai maharona perpudi dakya ada tadi konde mata hita hot do padanna hot do baga-bagana rapon ibana do hita sude panggun mizon naso aka parngolotan urin tu tak ada orang sama naik tu Jesus tu banogi jang di do di Matius 20 ayat 20 ay ida ma saya na dong anak kudo hanu ham ganup ari rasi rasa do ajal dia siang non ha tahu ma
tatiup jana tabur saya asa margo ko hita tong madalani hari-hari ningolutta. Urin itu hatta na Roma tumbur hati gora siapa paran ni si David lahu ma kajonjongkon do hati gora ti tan on ninna di ayat 15. Jana nunga tulu si saka-saka nai laho patu bigihun halo nasikop marhite hita manusia naing jalo otak di hari papudi alai itong do nuaing nunga tadai di portibion di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido ubahin boy marsonang-sonang akan aprosia morotung rosi polisi laho mangudugahun rohata alahe sehot do rohata mida di patah jauh bapak piturata ninnaru sasitong na ikum mati do hita alani dusat alay nunga di pitori Jehovah hita marhite mular di Jesus gabi dang adong be gugu ni rusa do tamate ya tu hita marsonong-sonong madagang do todita alanang malua hita sejea bolon na di portibion apa siaun ala nunga malua hita sejea bolon ni mabaik kita margugu mangadopi ragam ni hamawono di portibion sipata suhar do akan masa di panggolota tung natah persiauru di bata di pertikian di si Jeremia alai dang be pangabati di hita asa tutong marpakirimon na Roma di hari perbudi asa si kopla sonangata di saleleng di lilingna doho tati goran di bata nunga di pajoncong ala nii marsonang-sonang maita sonari dohot sogot manomu aron itu hani di bagasan habadiaun ido nagabi siotol nota dan pertibion ujung ningoluta alai hanguluan saling liling na untuk iman hanguluan na iparadin di mata ngulu ni colma manusia marhaposan tu debata sotung horan di pertibion nata pasari-sari gabe lupa hita di gulu na manukto naung di bagahon di mata tu hita salutna atong tataga maharoro ni Tuhani di bagasan habadiaun ima marhiti hapersiaun napulit tu di mata unang madiri molorong parukilon unang mangaluli pangurupion sian haguan di pertibion holat tu di batama hita mangido pangurupion do taguon asa malu hita tu ari nanaing mayut di dapur di batama hita mangulu di bagasan hapersiaun na hot jala tugu songon nagabi Syedoloh nota Jahuba parpitorata saya marmulia mahatan di batari tonga-tongata amin.